Awat balay na ngonda nga si ay nahari Imesina na ngonda uda di pende ay na Saga chari ba manglana mada nga si ay di Lady ba ni leta na awawa di da na nang di Nira ba sunate ay na laki kangi ay na Matam duda tau ki ba ni Alapagi wari di laite nga si di kangi ay na Matam duda kaki nang na ay na Thadok chat ki bada Ningsing le nga si di nang di wari budi kaya ay na Ngay di ni ay di nang ngangak di gani kana ay na Alapagi wari di laite nga si di kangi ay na Matam duda kaki nang na ay na Thadok chat ki bada